Eyvallah. Beyim, bu tacirler çetin cevizdir. Sen de kırmasını iyi bilirsin. Eyvallah. Kayı hatunların hünerli olduğunu duymuştum. Onların dokuduğu kilimleri getirsenize beyim. Daha fazla kâr elde edersiniz. Birkaç yıldır devam eden kuraklık bizi yordu Aslan Hatun. Pazara gelecek mal çıkmadı. Beyim, kısa vakitte Venedikliler gelecek. Türkmen obalarının el işine vurgundurlar. Tüm Venedik ceneviz saraylarını bizim kilimler, halılar süsler. Benden söylemesi. Ne yap et, onlara mal satasın. Ne vakit gelecekler? Eli kulağındadır beyim. Ha bugün, ha yarın. Bu iyiliğini hiçbir vakit unutmayacağım Aslan Hatun. Var olasın. Bakmayın böyle yaşlı göründüklerine. Kazı gibidirler. Ellerinden her iz gelir. Biri saraylarda hizmetkarlık etmiştir. Rezil herif! Üstelik de aşçıdır. Bu Ermeni olan da taş ustasıdır. 30 değil, 20 değil, 10 değil. Sadece 5 altına bu kölelere sahip olabilirsiniz. Yok mu bu kıymetli kölelere 5 altın verecek? Ural Bey, niyetliyseniz eğer bu köleler 5 altına size verirdi. Su ihtiyarı. Koş. Eğer okumdan kaçabilirsen azat olursun. Koş! Ana koş dedi yeni sahibin o. Koş.